5 minutters tid. Så dæmper vi lyset, og så går vi alt for alvor i gang. Og så kommer de første folk, der skal kæmpe mod hinanden. Vi ses om 5 minutter. Qeqertarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallartipparput, unnuk immikkuullarissoq tassa aallartilluinnalerpoq. Tassa siullerpaamik aatsaavissuaq Kangiamiut timersoriaasianni kickboxingimi unnuk manna unammisoqartussaavoq. Taanna sioqqullugu tilluunnerit sisamat aamma pisussaapput. Taavalu tilluunnerit sisamat taakku naammasseriarpata kickboxingimik unamminerit pingasut tassani pisussaapput. Nuummi Inussivik allatulaaq maannakkut aaqqissuunneqarnikuuvoq, naqqup qeqqaniippoq unammiffik, qallunaatoorlugu ringboximik taaneqartartoq. Tassani unamminerit tassa arfineq-marluusut unnuk manna malinnaaffigissavagut, pilersaarutit malillugit unammisaqattaarnerit unnuap qeqqata missaani naammassinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassa unammisussat Erniinnannguaq isaasussaapput. Putu Kivioq, tassa tilluuttuniillit maani ilisimasortarisussaavatigit, ukua tassa inuusuttuaqqaninngaanniit aallartillutik inersimaneruleriartortunut tassa unammisut malinnaaffigisussaavagut. Unnuk manna isiginnaagassagut qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavagut? Uku unammisussat siulliit pingasut tamangajammik nutaajupput, aatsaat siullerpaarpaamik misiliilerlutillu tilluunnermik, taamatut takutitsillutik unammillutik. Taava kisianni pikkoripput tamarmik tilluunnissaminnut, taavalu piareersarluarnikuullutik, qasujaallisarlutik. Kisianni taanna pissanganaannarpoq qanoq issanersut uani tilluuffimmi qulaani qanoq timersussanersut. Allaanerussuteqartarami tilluuffiup qaavaniilluni qasujaassisi qanoq piareersimatigiinnersoq. Taanna pissangatigilaarpara. Aamma ukua tassa unammisussat siulliit, unamminerit siulliit marluk tassaapput inuusuttuaqqat unammineri. Tassa aamma immaqa taama inoqartigisumik tilluullutik unamminikuugunannginnamik immaqa pissanganeq atulaarpaat. Tassa uku siulliit tilluuttussat qoorusullutillu anartarfiliarusullutik oqarput. Piareersarnitsinni qamani aatsaannguaq. Taava aappaa sajulaarluni uninngaveqanngilaq. Pissangagunarput aamma pikkoripput taama inuppassuit akornanni takutitsisinnaassammata siullerpaarpaamik aatsaat qaqilerlutik. Tassa aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu aajuna qaamasumik ilullilik, avannaamiutoorlugu ilupaalik. Aap. Tassa Eva Olsen. Tassa Eva siornatigut nammineq tilluuttartuunikuuvoq. Eva nakorsatut ilinniarnikuuvoq. Taamaasillunilu unnuk manna unammisaqattaarnermi nakorsatut nakkutilliisuuvoq. Aamma aatsaaginnaq aallartinnissaminnut piareersarnerini peqataasussat tillernersiorlugit naalaaruserluni misissoreerpai, taavalu aamma peqataasussaat ataasiakkaarlugit apersoreerpai qanoq innersut imaluunniit tassa qanoq pisoqariataassagaluarpat nakorsatut ilisimasariaqakkat assigiinngitsut katersoreerpai. Unnuk mannalu unamminissaminnut qanorpiaq innersut aamma tassa paasiniaaffigereerlugit. Aap. Aamma pissangallutik aamma maangajaarnikuugamik uku tilluuttussat, taava sivitsulaarami maaniinnerat, taava perlerlutik oqarput. Taava nakorsat uuma Efrap oqarfigivaa nerinaveersaalaassasoq ukkunani tiimini kingulliusuni pissutigalugu uani tilluuffimmi allaanerusussaagami taavalu pississaalaartussaallutillu unalu aqitsuulluni tummarfissaat meriartuussappata aamma ajussagami. Taamaammat nereqqunikuunngilaat taavalu Taamaallaat sukkulimmik imeqqullugit. Aap. Tassa illit aamma tilluuteqataasussaanikuugaluarputit, tassa piffissaq kingulleq taanna tilluuteqataasussaanerugaluarnerit taanna uniinnannguatsiarpoq. Aap, aap. Qaammatit pingasut sioqqullugit piareersangaatsiarnikuugaluarpunga. Timera aamma qasujaalleqqalluni sillimarujussuaraluarpoq taavalu piumalluinnarlunga takutitsinissannut unammeqataanissannut pilerisussuarnikuuvunga, taava sapaatip akunnera marluk sioqqullugit uku unammeqatissara ajoraluartumik unikkami. Taava pakatsingaatsiarpunga, kisianni qujanartumik periarfissinneqarama ikiuutaasinnaassasunga arlaannik tilluunnermi. Tassalu peqataasussat Inussivimmi timersortarfissuarmut isaanissaat utaqqineqalerpoq, suli isiginnaariat isaapput, unammisaqattaarnerit qulingiluanut aallartittussaapput. Arlaat isiginnaariassallutik pileritsassimassagunik. Suli angumersikutsoorsinnaapput, unamminerit tilluunnerit sisamat aqqusaarneqartussaapput, taava tilluunnerit sisamat taakku naammasseriarpata unammeriaaseq nunatsinni takornagassarput, nunat tamalaani atugaasorujussuuvoq, kisianni aatsaavissuaq taanna timersuut nunatsinni unammissutigineqartussaavoq, kickboxing unnugu kingusinnerusukkut takusaqarfigisussaavarput. Aap, taakku aamma pissanganarput. Aatsaat uanga aamma taamaattunik takusussaagama. Pissangagilaarpakka qanoq ingerlassanersut. Tassa suli isiginnaariat isaajuarsinnarput, taavalu tassa isaanissaminnut piareeriarpata unammisernut aallartissapput. Tassa oqaluttualaarsinnaavarput soorlu aallartikkatta oqaatigigipput. Unamminerit siulliit marluk tassaapput inuusuttuaqqat tilluunneri. Taamaattumik inersimasut tilluunnissaanniit taakku sivikinnerulaarput. Taakku unamminissaat 2 minut gange 3. Aap. Tassa 2 minutsit pingasoriassaaq, aamma 1 minutsimik pausertassallutik. Taava taakku naammassereeriarpata tilluunnerit kingulliit marluk inersimasut unamminerissavaat, taakkunanilu tassa minutsit pingasut pingasoriarlugit unammissapput. Tikilluaqqusineq aallartilivippoq. Ja. Ladies and... Jeg har forberedt den her. Ladies. Okay. Naamik, piareerluipput, qulliit qamittussaapput. Taava qulliit qameriarpata isaalissapput. Når lyset bliver slukket her om nogle få sekunder, så er der indmarch for alle dem, der skal bokse. Det foregår derfra, så går de ind. Og så starter vi. De starter med at hilse på hinanden. Og så kommer der lige en lille takketale fra en af arrangørerne, og en af trænerne, og en af boksernes, ja, ledere, Eva Olsen. Og derfra, så tager vi den, som den kommer. Piareeqqavisi? 7 minutter til happy hour lukker. I baren, baarerput ikani, immiaaqqarpoq, sodavandillu. Makitsillattaasartussaavunga, en timekkaarlugu. Immiaaqqanut tallimanut makitsisassaanga, taavalu aamma Fitness GL-imut, gavekortimik, aamma makitsisassalluta. Katillugit fitnesskortit tallimat tunniunneqassapput, immiaaqqanut kortit aamma tallimat. Om et øjeblik, så byder vi velkommen til de første. Jeg vil trække lod hver time, og vi trækker lod om fitnesskort til Fitness GL. Der er i alt fem gavekort til Fitness GL, og fem gange de der Tuborg ølbilletter, som vi har delt lidt ud her tidligere. Tassuuguaq lige om et øjeblik, mine damer og herrer. Philippe Andersen aamma Malik Thomassen. Tassa unamminissat ukuupput, taajoqqilaarsinnaavugut nipaa nipitunngitsoorneqarsimassappat. Tassa unammineq siulleq tassaassaaq Sorlannguaq Møller Abrahamsenip aamma Inuk Poulsenip unamminerat, taakku inuusuttuaraapput. Tulliullutik unammissapput Matti Skovmose aamma Vittu Olsen. Taava tassa taakku aamma inuusuttuaraapput. Taakku naammassippata inersimasut tilluunneri aallartissapput. Tassuuna tilluuttussat tassaajumaarlutik Ivik Platou aamma Inuujuk Petersen. Inuujuk ullumi 20-liilluni inuuissiorpoq. Aap. Taavalu kingulliullutik tilluuttussat tassaapput Philippe Andersen aamma Malik Thomassen. Inuusukkaanginnarsuupput, angajullersaat 23-nik ukioqarpoq Philippe Andersen. Tassa pissanganarluinnarpoq aamma taakku tilluuttartut qanoq ukiuni tulliuttuni ineriartorumaarnersut. Tilluunnerit naammassippata taava kickboxing aallartissaaq. Kickboxingimi unammisaqattaarnerit aallarnerlugit arnat unammissapput. Unammisussat tassaapput Ivana Mølgaard aamma Heidi Skivoli. Taava tulliullutik unammiumaarput Anguteeraq Petersen aamma Aqissiaq Møller Lynge. Taavalu kingulliullutik unammiumaarlutik Aningaaq Heilmann aamma Daniel Platou. Kickboxingimi unammisussat ajugaasui qiterutinnattartussaapput ajugaanermut uppernarsaammik. Uu, pissanganaq. Suu. Taava tassa ukua tilluuttut. Tilluuttussat isaanissaat taanna utaqqiinnarparput, qulliit qameriarmata. Massakkut isaalerput. Nuummi tilluuttartut aajuku siulliullutik imminnut unammersuartussaapput unnuk manna. Fra Nuuk Bokseklub har vi de første boksere her i ringen. Siulliullutik unammisussaapput. De første, der skal kæmpe, bokse mod hinanden, er Inuk Poulsen mod Sorlannguaq Møller. Inuk Poulsen, 13-inik ukiulik, 13 år. Sorlannguaq Møller, 14 år. Kamp nummer 2. Vittu Olsen, 15 år. Mathias Skovmose, 12 år. Unamminerup pingajuat, kamp nummer 3. Ivik Platou, 20 år, mod Inujuk Petersen, 17 år. Boksekamp nummer 4. Malik Thomassen, 21 år, og Philippe Andersen, 23 år. Bokserne har selvfølgelig også nogle trænere. Sungiusaasullu ukunani unamminerni tassaapput Aputsiaq Davidsen aamma Mahmoud Minai. Unamminersuit aallartiliipput. Vi skal for alvor snart til at begynde. Og før vi begynder, Så har vi lige formanden for bokseklubben, aallartivinnginnitsinnilu, siulersuisuni siulittaasup tilluuttartuni oqaaseqalaassaaq. Byd velkommen til Eva Olsen. Tikilluaritsi. Qujanartumik maannakkut unammeqqilerpugut. Ukiut marlunngillat pausernikuulluta. Taperserneqarnikuuvugut. Vi vil gerne takke vores sponsorer her efter et par års kamppause, er vi i gang. I samarbejde med andre kæmpere har vi lavet det her blandede stævne. Og dem, vi godt vil takke, det er Nuuk Transport, Nynne, Usisat, Martin Ben Schalmi, Nuka Din Tøjmand og Grønlands VVS, Atkon og Fitness GL. Tak. Tapersersornikuuaat, qujanarsuaq. Neriuppunga nuannisassuusi. God kamp til jer alle sammen. Torrak, siulersuisuni siulittaasoq, formand for bokseklubben, Eva Olsen. Ilumut aallartinnginnitsinni sponsorit aamma tamarmik taajoqqilaassavagut tassaasut Nynne, Tuborg, Vinslottet, Plateau, Tasty, Sandwich and Juice, Fitness GL, Bold Lamar, Nuuk Offset, Naalakkersuisut, Munk, Red Leaf Events, Greenland Taekwondo Federation, Inuit Quality Club of Greenland, Nuuk Water Taxi, aammalu Café Damu. Piariliipput, piareeqqavisi, er I klar? Yes, ersaattaateqqilaarniarsi, giv lige en stor hånd til de folk, der skal kæmpe i aften, bokse. Lige om et øjeblik, så begynder første kamp. Tassuunnguaq unammisussat siulliit aallartittussaassapput. Tassanilu aamma ilisariteqqikkumaarpakka. Jeg kommer nok til at introducere bokserne igen, når vi skal til at begynde her om få minutter. Tassalu unammisaqattaarnerit tassa aallartinnissaat maannakkut utaqqisaajunnaarpoq. Ilisaritinneqartut ilai unammiffissaminngaanniit aniagallarput, kisiannili taava unammisussat siulliit kingulerullutik unammiffimmi uninngassapput. Uani unamminermi aqutsisuusussaq Jørgen Boasen nikorfaqatigissavaat. Joorup misissoqqaalaarallassavai atortui isumannaallisaanermut atortut pissusissamittut atorneqarnersut. Aamma malittarisassanik nassuiaappai. Taavalu teqeqqoq aappalaartoq, teqeqqoq tungujortorlu, tassa taakkuupput unammisut uani unamminermi qalipaatigisassaat. Tungujortoq, tungujortumik illersuutilik tassaavoq Inuk Poulsen, 13-inik ukiulik. Aappalaartumik illersuutilik tassaavoq Sorlannguaq Møller Abrahamsen. Ja. Taakkulu 2 minutsissapput siullermik. Taava 2 minutsereerunik 1 minutsi pausissapput. Ullumikkut marsip aqqaneq-aappaani 2022 kickboxing aamma taekwondo ingerlanneqartoq, kickboxing taekwondo tikinnginnerani tilluunnerit aallartilerpagut. Uanilu unamminerni tilluuttuni dommeriusussaapput Jørgen Poulsen aamma Jørgen Boasen aammalu stævnelægeussalluni taavalu dommerioqataalluni aamma Eva Olsen. Vi har under boksekampene Jørgen Poulsen og Jørgen Boasen som dommer, samt stævnelæge og dommer Eva Olsen. Siulliit unammisussat. De første, der skal kæmpe mod hinanden, er i det blå hjørne, on the blue corner, Inuk Poulsen, 13-inik ukiulik, 13 år, Inuk Poulsen skal bokse mod 14-årig, 14-inik ukiulik, Sorlannguaq Møller. Let's get ready for rumble! Tassalu unammineq aallartippoq. Inuk Poulsen siulliulluni saassussiniaqqaartuuvoq, Sorlannguaq Møller Abrahamsen imminut illersorniaqqaarluni immaqa aappi qanoq periarniarnersoq utaqqimaqqaarallarpaa. Aap. Pissanganarput qanoq ingerlassanersut. Tassa sungiusaqatigiilluartarnikuupput uku. Tillooqatigiittut massakkut. Tassa Sorlannguup Dali takineroorpasipput, takussavarput uani unamminermi qanoq sunniuteqarumaarnersut, tillullattaavaa aappi. Aap, taavalu inuk oqimaannerulaarpasilluni. Kisianni aamma tilluunnermi oqimaassuseq sakkortussutsimut aamma aappaatigut iluaqutaasinnaasarluni. Aap. Taanna atorluarsinnaagamiuk oqimaassutsini. Una unammisaa qasunerusinnaavoq oqimaannerunera una tungujortumik atortup. Sorlannguaq utaqqimaaqqaarsinnarluni soorluuna tilluariartarneri akulikilliartartut aamma eqqullattaavaa. Aap. Aajuna. Eqqorlualaavippaa aatsaannaq. Inuit nippakkiartuaallattaalerput. Sulilu isaallutik inuit. Tassagooq 10 sekundit sinneruppoq. Sekundit qulit. Ja. Kisernerupput. Minutsit marluk unammisussaagami tassalu una minutsit siulliit marluk naammassisut nalunaarlugu imaattorput, taavalu tassa minutsi missaliorlugu oqaluunneqarsinnaapput. Nummer 4, round 2. Tassa imminnut naatsorsorniaqqaalaarnikuupput qanoq imaattussanerlutik, imminnut unammeriassanerlutik, taava minutsit taakkua siulliit marluk ingerlaneranni soorluuna Sorlannguup paasiartukumisaaraa qanorpiaq aappi eqqoriartassanerlugu. Aap. Aamma inuk qanoq illersoriarnissaanik sungiusaasuata oqaluulluarpasippaa aamma siunnersorluarsimassavaa. Aap. Qanoq ingerlassanersoq. Aajuna Inuk Poulsen, tungujortumik illersuutilik. Ja, taavalu Sorlannguaq aappaluttumik niaqoruteqarluni. Unammineq aallarteqqippoq. Suli omgangit marluk aqqusaartussaavaat. Ai. Allanngorartilaalerpaa maannakkut, naavatigut eqqorsinnarlugu taava Dali appaameriarmata niaquatigut eqqoriarlugu. Aap, soorlu aamma inuk sukataarnerulaalersoq siullermiit. Aap, eqqullattaavaa aamma. Ifa Olsen avataaninngaanniit nalilersuisuuvoq. Ifap nalilersuineri allallu naammasseriarpata kina ajugaasuunersoq nalunaarutigineqarumaarpoq. Ja. Tassa Inuk Poulsen 13-inik ukioqarpoq, Inuk tungujortumik illersuutilik, Sorlannguaq Møller Abrahamsen 14-inik ukioqarpoq, Sorlannguaq aappalaartunik illersuuteqarpoq tilluuteqarlunilu. Tilluulluaqaat. Suu. Ingerlalluarput. Aarit, eqqullattaalerpaa. Aamma eqqortillattaavoq. Imaattoq saassusseriarniartarnermini Inuk Poulsenip tallini appartiallattaramik, aarit. Minutsit marluk ingerlariakkatapput, sukkaq. Aap. Inuit nippakkiartuaarput. Aap. Kisianni tilluulluni Nammineq 2 minutsit sivisoorujussuuvoq. Aap. Kisianni silataanilluni sivikitsuarannguulluni. Tassa aamma eqqaamasassaq ila innguatsiaramikku saassusseriaraanni tillussiaqattaarnialeraanni tallit illersuutissat utertinnissaasa eqqaamanissaa. Aap, taavalu niaqoq eqqortinnaveersaarnissaa aamma taanna pingaartorujussuugami. Eqqortillattaarluni aamma qasunarsiartuaartarami. Omgang kingulleq aallartissaaq. Aap. Minutsi missiliorlugu maannakkut oqaloqatigiittoqareerpoq. Tassalu minutsit kingulliit pingasut. Minutsit kingulliit marluk aallartipput. Unillatsiarneq kingulleq sioqqutilaarlugu Sorlannguaq tillusseriaqattaartupilussuugami takussavarput omgang kingulleq inuk qanoq imminut illersortigissanersoq imaluunniit qanoq akiseriassanersoq. Inuk massakkut imminut illersorluarpasippoq tunuarpartilaartarluni. Sanimullu ingerlapallalaartarluni. Kisianni imaattoq tilloriarneqaqattaarnini uippalliutigerpasinngilai. Aap. Kisianni eqqorneqarpoq. Aap. Dommerip nalilaarumaarpaa nalilertartussaavaa. Aap. Unitsikkallarneqassanersoq eqqorneqarnera sakkortorpasippat. Ja. Aamma sungiusaqatigiilluartarnikuugamik uku, taamaammat imminnut sungiulluarnikuupput. Aamma aajuna Inuk Poulsen aappoq. Ja. Dommerip nalilaartussaassavaa unitsikkallarneqassanerlugu imaluunniit minutsit taakkua marluk naammassitinniarneqaannassanersut akisillattaalerpaa aajuna. Ja. Kisianni tassa Sorlannguup Taliisa takinerunera taanna uani unamminermi soorlu aamma apeqqutaaqataasoq. Aamma inuusuttuaqqani ila ukiumi ataatsimi nikingassat malunnariataarsinnaagami. Aap, aap, inuusuttuaqqat timimikkut inerikkiartortut ukiut ataasiinnarmik nikingaagaluarlutik nikingarpasinnerat malunnartarami. Aap, ai. Aamma malunnartarnermik timi qanoq ittuunera, oqitsuunera imaluunniit takisuujunera aamma apeqqutaasarnermik. Aminnerulaartut, aap, tassami inuit. Tassalu unammineq naammassivoq. Ja. Sorlannguaq Møller Abrahamsen, aappalaartumik illersuutilik tilluutilillu. Taavalu tungujortunik atortoq Inuk Poulsen. Unnuk manna tilluunnermi siulliullutik unammipput taavalu. Og så er der igen kæmpe stor hånd til Inuk Poulsen og Sorlannguaq Møller. Taava kina ajugaasuunersoq erniinnannguaq nalunaarutigineqartussaassaaq. Pointeqarnerpaarlu ujamiinnassalluni. Ujamik nassarlugu unamminermi avataaninngaanniit nalilersuersoq. I den her kamp, aftenens første kamp. Ajugaasoq, vinderen er Sorlannguaq Møller. Sorlannguaq Møller Abrahamsen, 14-inik ukiulik, unnuk manna Greenland Martial Arts Events unammissutigineqarnerani siulliulluni ajugaavoq. Ja. En stor hånd til Sorlannguaq Møller. Vi siger også tak for dommeren, Jørgen Poulsen. Undskyld, Jørgen Mortensen. Dommeren i ringen. Sorlannguaq Møller og hans træner, sungiusaasorlu Mahmoud Minai. En, to, tre! Ah. Det skal nok komme. Kissasserujussuuvoq, husk, baren har åben hele aftenen. Unnuk naallugu baari ammavoq. Taamaalilluni aamma unnuup ingerlanerani makitseqqittussaavugut, massakkut makitsilaarniarpunga Fitness GL-imut korteq. Jeg skal lige tillade mig at trække en lille vinder. Eller en vinder af et fitnesskort til Fitness GL. Isernikut tamarmik armbåndeqarput, armbåndisilu tamarmik aamma immikkut normoqarlutik. Alle dem, der er kommet herind, har fået et armbånd, og på alle armbåndene er der et nummer. Vinderen er Fitness GL, fitnesskort, eqquisoq tassaavoq 186. Nummer 186. Vi laver lige et screenshot. Sådan. Uannukarlutit. Aallersinnaavutit. Baarimiissorujuuppakka, fitnesskortimut gavekortit. Lige om et øjeblik, så skal vi have en kamp mere. Ajunngilasi, er I klar? Er I friske? Jeg har lige fået at vide, at der kommer et lille interview fra TV-holdet med aftens første kamps vindere. Unnuk manna unammineq siullermi ajugaasoq apersorneqalaalerpoq TV-minngaanniit. Det er ikke sikkert, vi kan se det her lige nu, men vi kommer til at kunne høre det, har jeg fået at vide. Tusaasinnaassavarput apersorneqarnera. Tassa Noah Mølgaardip Sorlannguaq Møller apersulaartussaassavaa. Aajuna spotlight takoriarussiuk. Apersorneqalaarpat piareqqiliipput. Sorlannguaq Møller Abrahamsen. Det så ud, som om du lige så din modstander an i starten af kampen. Hvad var din taktik til kampen? Jeg tænkte mig at jabbe ham så godt jeg kunne, og hvis jeg kunne få chancen til at lave hook, så tog jeg den. Ikke, hvis du har en chance, altid gå efter den. Det var det, jeg tænkte på. Hvordan var det at bokse foran så mange mennesker? Det er første gang, men jeg var lidt nervøs. Der var lidt angst, men senere hen af, det gik fint op. Jeg glemte publikken, og det var ligesom, jeg var normal til boksning. Hvad var din fornemmelse af kampen? Havde du fornemmelsen, at du ville vinde, eller hvordan var fornemmelsen? Jeg havde fornemmelsen, jeg tænkte, vi begge ville vinde, fordi vi er gode venner, og vi bokser altid sammen. Han er mega stærk, han laver gode hooks. Men jeg vidste ikke, det ville gå den her vej. Og tillykke med sejren. Qujan. Bare en åben. Der går lige en lille smule, der går lige nogle sekunder, før de næste, de kommer på. Lad os lige høre noget musik imens. Alright! Unammisussat tulliisa piareernissaannut maannakkut utaqqivugut. Tulliullutik unammisussat tassaapput Matti Skovmose aamma Victor Olsen. Tassa Sorlannguaq oqaluttuarpoq unamminerup aallartinnerani qanoq aapparmi unamminissaa naatsorsukanneqqaalaarsimallugu. Kisianni aamma unammisani nersualaarpaa taavalu aamma ilanngullugu qaatigivaa assut ikinngutigiilluarlutik sungiusarnerminni imminnut unammiuaartarlutik. Taavalu aamma assut nuannaarutigalugu unamminermi siullermi unnuk manna ajugaasuunini pissangaqqaarsimagaluarpoq kisiannili unamminerup ingerlanerani taama isiginnaartoqartiginera eqqarsaatigivallaarunnaariartorsimallugu. Aap, tassa uani tilluuffimmiilluni kisimi qulleqarnerani manna sinnera taartuugaangat isiginnaartuppuigornartarnermik taamaammat paasisinnaavara taama oqarpat. Ja. Unammisussat tulliit. Erniinnannguaq iseriartussapput. Aamma taakkua minutsit marluk pingasoriarlugit unammissapput. Ja. Unammisussat tullii. Aappalaartunik tilluuteqarlunilu illersuuteqartussaq Matti Skovmose. Matti 12-iinnarnik ukioqarpoq kisianni imminerminut angajulliungaatsiartumut unammillerpoq pissanganartoq takussallugu. Mattip unammisassaa tassaavoq Vittu Olsen, Vittu 15-inik ukioqarpoq. Pissanganarluinnarpoq taakku unamminerit qanoq ingerlajumaarnersoq. Ja, aamma taakku sungiusaqatigiilluartarnikuupput, timersoqatigiikkaangatta, kammagiilluarlutillu. Pissanganarpoq kina pointeqarnerussanersoq. Vittu aamma tassa timersuutinut assigiinngitsunut pikkoreerfeqartitinnguatsiartoq tilluunnerinnaanngitsumik. Aap. Timersuutinik misiliisarami. Aap. Timersoqatigigaangakkit uku inuusuttuaqqat inequnartaqaat. Tassa corona pissutigalugu ukiut marluk kingulliit unammisoqarnikuunngilaq, unammisaqattaarnerit uninnganikuupput, taamaattumik tassa unammineq aallartilermat aaqqissuisuninngaanniit soorlu oqaatigineqarpoq, assorsuaq nuannaarutigineqarpoq unammisaqattaarnerit taamaasillutik aallarteqqissinnaanngormata. Ja. Piffissalersuisut issiavimminnut aatsaarluinnaq ingipput. Taavalu taakku piareeriarmata, taava tassa erniinnannguaq tilluuttussat tullii iseriartornissaat. Aajuku, iseriartorput. Kingusinnerulaartumik. Naa. Taakku unammisussat. Taakkuunngillat. Tassa unnuk manna tilluuttoqarnerani avammut nalunaaruteqartartuusoq Angaju Lena Sandgreen højttalerikkut nalunaaruteqarniariarpat tilluuttussat tullii iseriartorumaarput. Matti Skovmose uku inuusuttuaqqat tulliuttut tilluunnerat naammassippat inersimasut tilluunnerat aallartissaaq. Ja. Ivik Platou aamma Inuujuk Petersen unammissammata taakku naammasseriarpata tilluuttunik kingulliullutik unammiumaarput Philippe Andersen aamma Manik Thomassen. Tassa aaqqissuisuninngaanniit imatut tulleriiarsarniarsarineqarnikuupput unnuk pikkunarsiartuaaq, pikkunarsiartuaaq takussavarput uku inuusuttuaqqat tulliullutik unammisussat qanoq unammilluartigiumaarnersut. Taavalu taakku tilluunnerit sisamat naammassippata kickboxing aallartittussaassaaq. Unnugu appisimaartussaq Gulddrengen tassa maani Nuummiippoq. Ja, aajuna. Tilluunnerit naammasseriarpata tassa maani Inussivimmi appisimaartoqartussaagami. Qittatissaagut. Kickboxingertartunngooq tukerumaarpaat. Suu. Oj, ja. Tassa unammisussat tulliit isernissaat utaqqiinnarparput. Aajuku, kiisami. Iseriartulerput. Jeg kan i hvert fald se, der sker noget med spotlyset. The spotlight! Mine damer og herrer, angutit arnallu. Unammineq tullinnguuttoq tassaavoq Victor Olsen aamma Mathias Skovmose. Velkommen til de to næste boksere. Victor Olsen og Mathias Skovmose. Aajuku kiinai qillaarittorujussuupput vasiliinarnikuullutik. Aamma pissangarpaseqaat. Aamma siullermik taakku tilluutileramik tilluuffiup qulaani. Tassa aappaluttunik illersuutilik tassaavoq Mathias Skovmose. Tungujortunik illersuutilik tassaalluni Victor Olsen. Uanga unamminermi uani aqutsisuussaaq Jørgen Poulsen. On the red corner. Aamma ukiorpassuarni Jørgen nunatsinni tilluuttartoqarnerani Mathias Skovmose. Suleqataasarnikuuvoq. On the blue corner. Tungujortumiittoq. Det blå hjørne. Aana matchi pissangarpasittorujussuuvoq. Victor Olsen. Pissangaqqaalaarlutik unammineq aallarteriarput imaassinnaavoq pissanganeq puigoraalu. Og kampens dommer er Jørgen Poulsen. Kampen varer 3 gange 2 minutter. Unammineq 3 gange 2 minutter sivisussuseqassaaq. Og vi skal i gang med round number 1. Minutsit siulliit marluk aallartinnissaat nalunaarlugu normumik takutitsisoq anillareriarpat. Taamaasilluni unamminerit unnuk manna aappaat aallartissinnaassaaq. Ja, aajuku tilluuttussat pissangarpasipput. Aallartippoq. Tungujortumik atortoq Victor Olsen, aappaluttunik atortoq Mathias Skovmose. Mathias aamma alassarippasinnguatsiaqaaq. Aap. Uani takusinnaassavarsi Vittu anginerulaarpoq. Aamma angajulliunerunera takuneqarsinnaalluni. Ai. Qanormita imminnut utaqqimaaqqaatilaarallarput. Aap. Kinamita saassusseriartussaq. Ilimanaq nukissaminnik sipaaqqaartut minutsit siulliit. Minutsit marluinnaagaluartut soorlu eqqaatsiareerit sivisuutut misinnarsinnaasartunngooq. Aap. Unammisuulluni. Aap. Tassa taamaappoq. Una takusinnaavarsi Qaqortumi kiatilik. Tassa taanna tilluuffiup qulaani isumaginnittoq. Arlaannik naammanngitsumik pisoqarpat unitsitsisussaq imaluunniit unikkallartitsisussaq. Soorluuna Vittu tillusseriartarnermigut maannamut amerlanernik eqqortaqattaaraa unammisani. Aap. Ai. Amerlanerungaatsiarpasipput. Ai, niaqornaveqqutaa sangulaarpoq. Aamma Vassiliineqarluni niaqornaveqqut una nikeqattaartarami. 10 sekunder. Sekundit arlaqarunnaartut nalunaarlugu. Ai. Sekundit kingulliit. Tassa aamma taanna sungiusartaratsigu 10 sekundit sinnerukkaangat nukissagut tamarmik atupallannissaat. Round two. Takulluarsinnaavarput. Vittup atorluaraa taanna. Tusaasinnaanngilassi, jeg kan ikke høre jer. Tassa minutsi missiliorlugu oqaloqatigiipput. Ja. Vittup soorluuna omgang siulleq naammagisimaarsinnaagaa. Aap. Tassa taamaappasippoq. Tassa aallartilluinnarippoq. Ja. Omgangit aappaat, omgangit pingasuusut aappaat. Ja, aallarteqqippoq. Matti akersuulluarpoq. Aap. Aamma tilluaalluarpoq. Ukiuni pingasunik nikingapput, taamaakkaluartoq Matti angajullermut unammillerpoq. Ja, sapiilluni. Tassa asuliinnaanngilaq tilluuttartut sungiusarnerminni pissittaarutit atorlugit sivisuumik pissittaarlutik sungiusartarnerit. Ja. Matti eqqortillattaavaa aajuna. Uku aamma sungiusaraangatta niaqorneq aveqqutit atorneq ajoratsigit. Aamma allaanerussutigilaassavaat ukkununnga nutaajunerusunut. Aana, utaqqimaarpoq. Nukissaminnik sipaarluarpasipput massakkut. Suu. Ai. Imatut teqeqqumik pitillugit pisaritittoqaraanni taamaattoq una tilluuffik ingerlaarfigalugu una tilluunneq ingerlavoq. Tilluunnerit ilaanni tassa ilaat tilluuttut teqeqqumut pititsillutik imaattortaramik. Ja. Tilluaasaramik. Aap. Aat Matsip una niaqornaveeqqunni inissinnialaartaramiuk sekundit quliinnanngorput. Ja. Matsip niaqorumminik iluarsiiniarnera taamaasilluni imminut illersornera. Ja. Ila unikaallalaartarami. Aap. Taava taamaasilluni aatsaaginnaq niaqorumminik iluarsiiniarnerata nalaani Victor taanna atorluarniapallappaa. Aap. Aamma eqqarsaatigerpasikkamiuk niaqornaveeqqutini nikittaqattaartoq. Tassa arlaannik pisoqaraangat uku qaqortut qalipaatit tassungartitaasarput. Arlaannik aaqqitassaqaraangat. Aap. Taava uuma tilluuffiup qulaani dommeriusup isumaginnittup tassa taanna aalajangertussaagamiuk. Aalajangersimasinnaagaluarpaa siaartilaarlugit niaqornaveeqqutaa aaqqitsillugu. Aap. Sekundit tallimaannanngorput aallarteqqinnissaannut. Ja, aana Matsi piareerpoq. Atortut tamarmik kalluuffiusinnaajunnaarlutik peeqqaarneqartussaammata taakku piareeriarmata. Ja. Omgangit pingajuat maannakkut ingerlavoq. Unammisut Matsi Skovmose aamma Victor Olsen. Arlaannik una unammineq allanngortoqarisaanngippat Vittu ajugaasinnaarpasippoq uani unamminermi. Aap. Ai. Tassa Matsi. Naluara niaqorutaa sukalluarsimannginnersoq imaluunniit angigilaarsimaneraa Matsi Skovmosep uani tilluunnerup ingerlanerani malunnarpoq. Niaqorunni imaluunniit niaqqummut illersuutini. Ai. Taanna iluarsiniallattaavaa. Ja, qulaatigut ugguuna sukangarpasikkami niaqornaveeqqutaa taamaammat ugguuna qanormaa. Talluata nalaatigut. Aap, sukangarpasittorujussuuvoq. Taavalu atornera iluaassalluni taamaakkut. Tassa una uku unamminerit taamaasillutik uku inuusuttuaqqat aamma misilittakkatigut taamaasillutik aamma katersiffigilaarpaat. Ja. Unamminivik sungiusarnermi allaanerusuaannarami. Suu, tassa nuannersorsiorput. Qasugaluarlutik. Ai, Matsi aajuna tilluartilaangaatsiarpoq. Aamma apeqqutaasarnermi kiinaq ammanerunersoq imaluunniit talik ammooqqavallaarneri. Aamma pisariuminarnerusaramik kiinnatik. Sekundit qulit. Illersorpallaanngikkaangamikkit. Ai, aana Matsi. Akiulluartorujussuuvoq. Unammineq taamaasilluni naammassivoq. Ja. Sianeq nipituallaannginnami, aap, Vittumuna taanna tusaanngitsuulaalerunaraluaraa, aap, aatsaaginnaq unammineq. Dommeri taamaammat piffissaliunneqartup naammassineranut. Pissingajappoq. Suu. Aajuna Matsi Skovmose. Niaqorutsini peerpasippaa, naammassipput. Suu. Tassa omgang pingasut qaangiutereerikkaluarput. Aap. Inuusuttuaqqat unamminerat naammassimmat taamaasilluni tassa erniinnaq inersimasut unamminerat aallartittussaassaaq. Ja. Tilluunnerit marluk inersimasut unamminerat naammassippata kickboxing aallartissaaq. Ja. Aajuna Matti Skovmose. Unamminermi. Ja, giv lige en stor hånd til de der to boksere. Maluginialaarsiuk, vi skal lige være opmærksom på, der er 3 års aldersforskel mellem de to kæmpere. Victor Olsen på 15 år og Matti Skovmose på 12 år. Ja. Ukiut pingasorsuit nikingapput. Og vinderen i den her kamp, boksekamp, er, ajugaasoq tassaavoq Victor Olsen. Giv en stor hånd til Matti Skovmose, 12 år gammel. Godt kæmpet. Og tillykke til Victor Olsen. Victor Olsen, VM-imik tunineqarpoq unnuk manna tilluunnermini. 6 minutters pause fra nu af. Massakkuminngaanniit minutsit arfinillit pausilaassaagut, så der er mulighed for en lille pause udenfor, hvad det nu er, man skal. Baren har åben. Haluu, isiginnaartut kalaallit tamassi, sineriammi isiginnaartusi, fjernsynikkoornarput. Så. Taamaattumik unnuk manna aamma makitsinissap tulliani killinnerput oqaatigisinnaavara. Aa, immaqa unammilivippata anialerunarami inuit. Jeg trækker lod igen her om 5 minutters tid, når folk er kommet ind igen. Benyt jer af vores bar. Barinnguarput, atorlualaarniarsiuk. Tuborgiminngaanniit. Imeruersaateqarpoq. Der er Den Gyldne Dame. Der er Hof og Tuborg. Og selvfølgelig Tuborg Sport. Vi ses om 5 minutter. Minutsit tallimat qaangiuppata takoqqiliivippugut. Aap, aajuna nikorfaqatigivaat Victor Olsen, aatsaarluinnaq ajugaasoq. Ja, jeg står her sammen med kampens vinder, Victor Olsen. Victor, hvad var din taktik til den her kamp? Det var mest at gå efter små slag i starten, og så arbejde mig op mod hårdere slag. Hvordan var det at kæmpe eller bokse foran så mange mennesker? Det var fint. Det var lidt spændende og sjovt, fordi der var så mange, der råbte. Hvad var din fornemmelse under kampen? Havde du styr på kampen, synes du? Ja, det synes jeg. Jeg synes, jeg havde ret godt styr på mine slag. 3 gange 2 minutter. Hvordan føles det? Er det hårdt at bokse i 2 minutter i omgang? Ja, det er ret hårdt, og man skal jo hele tiden være klar og have paraderne op i lang tid. Tillykke med sejren. Tak. Maannakkut tassuuna unammisussi tulliisa piareernissaat utaqqivarput. Uku inuusuttuaqqat unammineranni minutsit marluk pingasoriarlugit unammineq sivisussusilerneqarnikuuvoq. Inersimasut unamminerpata minutsit pingasut pingasoriarlugit unamminerit sivisussuseqartartussaapput. Ja. Tassa Vittu Olsenip apersorneqarnermini oqaluttuarivaa uunga unamminermi piareersarnermini eqqarsaatigisimallugu unamminerup aallartinneraninngaanniit tillusseriarnerit attullattaaqqaalaariarlugu taava aallartikkiartuaarluni aamma misigisimaneqarpoq uani unamminermi una unammineq aatsaaginnaq naammassisoq aquttutut misigisimasimallugu. Minutsit marluinnaagaluartut omgangip ukununnga inuusuttuaqqanut sivisussusaa taamaattoq sakkortunerarpaa. Ja, tassa. Sakkortunerusarami uani tilluunnermi qaqeqqalluni. Taamaammat paasisinnaavara taama oqarpat. Aamma takusinnaavara tilluulluartoq. Aamma nuannaarutigineqarpaa inuit taama amerlatigisut unnuk manna maanga isiginnaariarsinnaammata. Ja. Uanga aamma qaqisimasuuguma immaqa peqqusiileqilaassagaluarpunga taama amerlangarmata inuit takkuttut. Suu, tassa tilluuttussat tulliit tassaapput Ivik Platou, 17-inik ukiulik, taavalu Inuujuk Petersen. Inuujuk ullumikkut Tivoliilluni inuuissiorpoq. Ja. Aamma takussavarput inuuissiornermini sumik unnuk manna tunitissanersoq. Tassa ippassaq sungiusarluta maani piareersaarujoorluta aperivarput sumik tunisutiserusuppit tilluaanermik. Ja, aamma uani oqaatigilaassavara. Ukiukinnerit 2 minutsertarput. Taava ukiortunerulaartut soorlu uku massakkut tilluuttussat 3 minutsissapput. Taava aamma arnat tilluukkaangamik 2 minutsertarput sisamariarlutik. Ja. Kisianni tamarmik pauserneri 1 minutsiullutik. Tassa tilluuttartoqarneq nunatsinni ukiut ingerlaneranni unikaallattarlunilu uummarisseqqittarlunilu ingerlarusaartarnikuuvoq. Ja. Aasiammiut tilluuttartoqarnikuupput. Ja. Sisimiuninngaanniit aamma unammiartoqartarnikuuvoq. Aap. Nuummi tilluuttarput peqatigiiffiit marluk. Makitseqqilaassaanga massakkut, eqqaalaassavara aamma aallartileratta makitsinikuuvunga. Fitnesskorti Fitness GL-imut eqqorneqarnikuuvoq. Taannalu makitaasoq nummer 186-imik normoqarpoq. I sidste lodtrækning, der var der et nummer, der hedder 186, der vandt et fitnesskort. Hvis du har armbånd nummer 186, så find mig i løbet af i aften. Parfumiu taanna billetsit, armbåndit, 186-imik allaqqasortarpoq normua. Eqquinikuuvutit, ornilaariga unnuup ingerlanerani. Så til næste lodtrækning, makitsinerup tulliani ingerlaqqilaassaagut. Uani makitaasoq eqquissaaq. Tuborgiminngaanniit immiaaqqat tallimat baarimut atorneqarsinnaasut. Vinderen her vinder fem øl fra Tuborg, som kan bruges i baren. Makitaasorlu tassaavoq, og nu trækker jeg lige lod, og det er nummer 427. Unammisussat tulliit tassa erniinnannguaq. 427 maani. Aallartittussaapput. Screenshot. Maannakkut unillatsiarnermi makitsisoqareermat isissutissat najoqqutaralugit eqquiniaasitsisoqarpoq unnuk manna tilluuttoqarnerani tilluunnerillu naammassippata kickboxing aallartittussaassulluni. Tassa eqqartuleruttorlugu ukiut ingerlaneranni nunatsinni tilluuttartoqarnera uummarisseqqittarlunilu unikaallaamisarlunilu ingerlanikuuvoq. Tassa eqqaatsiarpara Aasianni tilluuttartoqarnikuuvoq, Sisimiuninngaanniit aamma unammiartoqartarnikuuvoq. Taamatuttaarlu aamma soorlu Sisimiuninngaanniit kingoqqisoq Brian Lynch taanna immaqa tusaamasat ilagilluinnarpaat. Danmarkimi najugaqarluni qallunaat nunanut allanut unammisartuini tilluuttartuunikuuvoq. Taavalu aamma Nuummi tilluuttartut peqatigiiffiit marluk. Ja. Aamma ukiut ingerlaneranni ingerlasarput. Aamma taassuma saniatigut Qaqortormiut tilluuttartoqarnikkut aamma ukiorpassuit ingerlasarnikuupput, soorlu Iiffap tilluuttartutut aallartiffii Iiffa Olsenip. Tassa tilluuttarneq taamaasilluni unikaallattarlunilu uummarisseqqittarpoq, aamma apeqqutaasaqigami inuit sungiusaanersummut piumassuseqartut, nammineq piumassutsimik suleqataarusuttut qanoq innerat. Ja. Soorlu eqqaasinnaarput, Munk, Red Leaf Events. Aappaluttunik illersuutilinnut unnuk manna aqutsisuusaqattaartoq. Taanna, Inuit Quality Clothes of Greenland. Mahmoud. Mahmoud. Taanna tassa ukiorpaalukasinngorpai Nuummi tilluuttartunik sungiusaasoqataasarluni. Ja, tassa taanna siullerpaarpaamik naapinnikuuara Aasianni. Taava tassani tilluuttarnera aallartilluni 2015-imi. Taava unnuk manna maanga nuukkama taava tilluuteqataaqqittalerlunga. Mahmoud sungiusaallaqqittorujussuuvoq. Aamma piumassuseqartarnermik. Pingajuat aallartittussaavoq. Aamma maluginiarnikuuara siullermik maani timersortaleqqaarama ikittuaraannannguupput, ilaanni kisiartaallunga arnartaasarlunga timersoraangatta. Taava makku tilluunnermi takutitsinerit ingerlanneqareersimagaangata amerlitsilaartarluta. Taava taakkuujuaannaavikkatta kisianni tilluuteqqittalerlunga aallartikkama maluginiarpara amerlanerulaarsimasut taavalu arnartai amerlanerulerlutik. Taannartaa aamma nuannequtaavoq. Aamma massakkut Narsarsuarmi, Narsami tilluuttoqartalernikuuvoq, aatsaat aasaq aallartipput. Taakku pissanganarput aamma qanoq ingerlassanersut. Tassa aamma assersuutigalugu maani Nuummi tilluuttartut peqatigiiffianninngaanneersut ilaatigut Danmarkimut unammiartortarput. Unamminerit assigiinngitsorpassuit Danmarkimi pisarput. Jyske Mesterskabit unamminerallu tamakkununnga assingusut peqataaffigiartortarnikuupput. Aap. Soorlu assersuutigalugu Aningu Aikoy taanna arlaleriarluinnaq nunatta avataanut unammiartortarnikuuvoq, aajukulu unammisussat tulliit. Ja. Piareersimarpasittorujussuupput. Tassa tungujortunik atorpoq Inuujuk Petersen. Taavalu aappaluttunik atorluni Ivik Plato. Ivik 17-inik ukioqarpoq. Taavalu Inuujuk ullumikkut 20-liilluni. Ja. Atagumi suna tunissutisiarissava? Unamminermi aqutsisuussaaq Jørgen Boesen. Ja. Jørgen Boesen, og kampen vil vare 3 gange 3 minutter. Ja. Unamminermi malittarisassaanik nassuiaateqqissaarpaat. Nalunngikkaluarpaat malittarisassat, kisianni tassa taanna unammisitsinermi pinngitsoorani aqqusaarneqartartussaavoq, unamminermi aqutsisup nassuiaatissavai. Ja. Eqqaamasassat pingaarnerat. Ladies and gentlemen, round number 1. Aamma Jørgen Boesen ukiorpassuit tilluuffiup qulaani isumaginnittuusarpoq. Taanna aamma qujanaqutigisarpaa. Ja, aana Inuujuk pissangarpasittorujussuuvoq. Yes, og en lille rettelse. Tassa immaqa minutsi siulleq pissanganik atanniaqqaalaariarlugu unamminerup ingerlanerani, Ja, ja. Tassa aallartipput. Aappaluttunik illersuutilik Ivik Plato, tungujortoq, tunik atortoq Inuujuk Petersen. Ja. Uani takusinnaavasi niaqoruteqanngitsut, namminneq aalajangersinnaasaramikku angajulliunerulaartut niaqoruteqassanerlutik, niaqoruteqassannginnerlutilluunniit. Imminnut qanorpiaq pissanerlutik Takuniuteqqaalaarput. Aamma pissangarpasilaarami. Ivik timini sanimut nikiseqattaarlugu. Eqqarujaruminaanniarpasilluni. Uani unamminermi aallartippoq. Inuujuk qeqqarinnerulluni nikorfasoq. Ja. Inuujuk tungujortunik illersuutilik. Ja. Ivik Platou, 17-inik ukiulik aappaluttunik illersuuteqarluni tilluuteqarpoq. Aamma Ivik aalassarippoq assut. Ja. Tassa ukua minutsit pingasut, pingasoriarlugit unammissapput. Naligiittorujussuupput suli. Ja. Aamma Inuujuk suli tunuarsimaalaarpasikkami saassussanissaminnut. Aamma taakku 3 minutsertussaagamik taamaammat ilimagaara nukissaminnik sipaaqqaalaassasut. Inuit nippakkiartuaarput. Suu. Ai. Talliat atorlugit illersornerup saniatigut timi nikiseqattaarluarlugu eqqortinnaveersaarneq. Uani unamminermi assigiinngitsut atorlugit ukua tilluupput. Tassa timertik nikiseqattaarlugu talliminnik illersorlutik. Ja. Aamma maluginialaarpara uku sanimut ingerlaarnerusut. Tunumut ingerlaarnatik. Inuit nippakkiartuaarput. Ja. Sekundit 30-ajunnaarput. Oj, Inuujuk aappasippoq. Aap. Ja. Ja. Ai. Sekundit quliinnanngortut nalunaarlugit nateq patittarneqarpoq piffissami nakkutilliisuninngaanniit. Ja. Ai, ai. Tassalu omgang siulleq naammassivoq, naligiiffioqaaq, takujuminaalluni kina siuartarunersoq. Ila. Mine damer og herrer, round two. Aajuna tungujortunik atortoq Inuujuk Petersen. Aajunalu Ivik Platou. Ja. Maamut aana nilliaqattaarpasittorujussuuvoq. Qanoq iliussanersoq. Tarrisimalaalaannguarpoq uani assimi. Ja. Marluk. Taama taasarunarpaat. Aap, maamut. Inuujuk sungiusaassuaq Aputsiaq ajorinnissimaarpasinngilaq qanoq ingerlaneranik. Ja. Aallarterput. Aappassaat. Aana. Omgangit pingasuussapput. Minutsini pingasuni sivisussusillit. Aappaat maannakkut aallartippoq. Tamatumuuna soorlu ukua sukaallannerusimasut. Ja, tassa nukissatik sipaaqqaarsimassagamikkit. Aana utaqqimaarpoq. Ai. Pissanganarpoq kina ajugaassanersoq. Aap. Oqaatigiuminaatsorujussuuvoq suli massakkut. Suu. Uku inuusuttuaqqat tilluunneranni unamminerup ingerlanerani malunnarsiartupallattarami kina ajugaasuujumaarnersoq, ukua naligeeqqaat Ivik Platou aamma Inuujuk Petersen. Ja. Ivik aappalaartunik tilluuteqarpoq. Ja. Soorlu kisianni Ivik saassussinerulaarpasittoq. Aamma tali takinerulaarpasippoq ilaa. Eqqullattaavaa. Mikinerulaarluni immaqa tali naannerulaarput. Oqaatigiuminaannarmik. Naa. Imminnut qungajullattaallutillu aajukua. Tilluupput. Nalileruminaassapput. Aap. Taava. Ai, kiinani aana illersorluaramiuk Iviup. Kisianni taamaakkaluartoq saassunniarneqaqattaaraluarluni, tilloriarneqaqattaaraluarluni Iviup una uippalliutiginagu nikorfalluaannarpoq. Eqqoruminaalaarpasikkami. Suu, timimigut taalassarikkami timinut aajuna qivisanimut nikiseqattaartarlugu. Aap. Qasorpasilaarput massakkut. Kisianni aamma apeqqutaalerumaarpoq qasusuissuseq pingaartumik omgang kingulleq ingerlalerpat. Aap, aana inuuju aaginnarujussuuvoq. Imminnut eqqoqattaapput. Ivik soorlu massakkut qasunerulaalersoq. Ila. Tilluisoqartarlu inuit nippakkaangamik. Suli sekundit 10. Sekundit 10 nalunaarneqarniariartut sukakkamik. Sekundit kingulliit tamaviaapallak. Aap. Omgang kingulleq. Tredje runde, round three. Taqqiinnalerparput aajuna Inuujuk Petersen. Ivik Platou. 17-inik ukioqarpoq. Minutsit kingulliit pingasut tullinnguupput. Det handler om tre sidste minutter for den her kamp. Kinamita ajugaassava? Gad vide, hvem der vinder kampen? Hep, hep, hep. Takusinnaavarsi Ivik. Qanormaa taasarpaat. Kigutimini illersuutini atigai, tassa tamarmik tilluuttut taamaattoqartarput. Aap. Aarit. Kakkaak. Ajugaasussarsiutivissorniarput uani omgangimi. Tassa. Nalileruminaassapput. Suu. Kinarleq. Tillusseriarnerpassuupput kisianni ilaatigut takujuminaalaarsinnaasarluni eqquinerit qanoq amerlatiginersut kisianni aatsaannaq Iviup imaluunniit Inuujup eqqullattaavaa aamma uani. Timersortartorpalaartumik imminnut iliuuseqarfigalutik tilluutimikkut imminnut patipput. Tamarmik ajunnginnertik nalunaalaarlugu. Kinngutigiittut taamaasillutik imminnut iliuuseqarfigipput. Qasulerneq takkussimassappat minutsit marluinnaraluartuulluunniit immaqa taakkuulluni sivitsortutut sinnarsinnaapput. Ja. Inuujuk inuuissiornermini ajugaassaanerluni imaluunniit. Tassa taanna pissanganartua. Tunissutisissanerluni. Ai. Taamaammat Ivik eqqoruminaalaartorujussuuvoq. Aap. Aalalluarsinnaasarami. Maluginiarsinnaavakka uku imminnut. Tassa. Soorluuna qasulerneq malunniuteqqasoq. Ja. Soorluuna Inuujup tillussisarneri amerlanerumaartut. Aap. Unammisaa qasuleriarami. Kinguarsimaarnerulaarpoq. Ai. Aamma tassa Apeqqutaasarnermik qanoq timeq atorlugu tilluunnerluni. Aalaterujussuaraanni nukiit aamma atorneqartaramik. Ai, ai. Inuup saassussilluarpoq. Joo, aatsaat tilluuttuni aqutsilinnginnami nalunngilaa killissaa sumiinnersoq. Suu. Sekundit quliinnanngorput. Ja. Ai. 10 sekundit aamma. Tassalu unammineq naammassivoq. Ja. Inuup soorluuna ilimagipajaaraa. Suu, pointeqarpoq. Aamma tilluissiareqattaarnermini eqqortaqattaarluarunaramiuk. Aap, una uku minutsit pingasut kingulliit eqqorluaqattaaramiuk. Ivik qasulernermini saassussisinnaanera annikillinerorpasikkami. Unamminermi nalilersuisut nalilersuisimaneri misissorlualaarlugit ilumut eqqortuulersut pingasuullutik takoqqaarpaat, nalunaarutigineqarpoq. Pissanganartuinnartumik efter 3 gange 3 minutter har vi en vinder. Ajugaasortoq tassaavoq Pissanganaq kinarli, kinarli. Inuup Petersen. Ai, inuuissiortoq ajugaavoq. Aap. Hurra! Taamaasillunilu unnuk manna tilluunnermi ajugaanerminut uppernarsaammik tunineqarluni. Ujammimik. Ja, tunissutisilluarpoq. Tunineqarpoq, tulliuttitit unammissapput Filipe Andersen aamma Malik Thomassen. Ja. Taamaalillutalu massakkut aamma ajugaasoq apersorneqalaassaaq KNR TV 2-minngaanniit Noah Mølgaard apersuilaassaaq. Samt som de andre boksekampe her i aften, så skal vi lige have et lille interview af vinderen fra KNR TV 2, Noah Mølgaard. Der går lige cirka 5 minutter til de næste, og aftenens sidste boksekamp kommer i ringen. Efter næste kamp, så hedder det kickboxing skråstreg taekwondo. Er I villige at se det? Er I okay? Ja, jeg står her sammen med vinderen, fødselaren. Ja. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Mange tak. En bedre fødselsdagsgave kan man vel ikke tænke sig som bokser? Ja, det er det. Jeg kunne ønske noget bedre. Hvad var din taktik til denne her kamp? At jeg bare skulle gøre mit bedste. Mig og min modstander, vi havde kun 6 dage til at forberede os. Og jeg ved godt, han gjorde sit bedste. Han var ret god. Jeg kunne ikke ønske en bedre modstander. Det var hårdt. Jeg er helt færdig nu. Ivik, han havde kropsbevægelser, som gjorde, at han vist var svær at ramme for dig. Ja. Hvordan var det at bokse mod ham? Det var så, jeg skulle... Nogle gange skulle jeg bare gætte, og nogle gange virkede det, og nogle gange missede jeg. Han er god til at bevæge sig. Hvad var din fornemmelse i kampen? Havde du styr på kampen, synes du, eller stod I meget lige? Jeg synes, vi stod meget lige. Jeg kunne ikke vide, hvem der vandt. Først, da dommeren gjorde det med min arm. Jeg var lidt overrasket, fordi han gjorde det ret godt. Hvordan var det at bokse foran så mange publikum? Det er surrealistisk. Jeg troede ikke, der skulle være så mange. Men det er fedt. Tillykke med fødselsdagen. Mange tak. Inuup Petersen. Inuuissiorpoq, han har fødselsdag. Lad os lige synge en sang for ham. Inuuissiortoq. Inuumersorit. Inuuissiorninni takkulluta, tamatta nuannarpugut. Skål! Aqquullu aqqusisoq. Inuup inuummersorli, en, to, tre. Sådan. Qujanarsuaq, tusind tak. Inuup tunissutisiaa ajorpasik. Suu. Puigunaasimassaaq 20-nilluni. Aap. Aajuna unnuk naggaserlugu appittussaq takutsiarparput. Ja. Taavalu tassa erniinnannguaq tilluuttussat unnuk manna takusassavut tilluuttut kingulliit aallartittussaassapput. Filippe Andersen, 23-nik ukiulik, taanna appalaartunik tilluuteqarumaarpoq. Tungujortunik tilluuteqartussaq tassaavoq Malik Thomassen. Ja. Malik 21-nik ukioqarpoq, Filippe 23-nik ukioqarluni. Pissanganarluinnarpoq. Taakku qanoq naligiitsigalutik unammiumaarnersut. Ja. Uani oqaatigilaassavara Malik tassa siullerpaarpaamik tilluutilerpoq. Taava una Filippe meeraallunili misilittagaqarpoq tilluuttarnerminik, tilluuttarnermik. Tassa taanna pissanganalaarpoq qanoq ingerlassanersut uku. Tassa taakkua minutsit pingasut pingasoriarlugit aamma unammisussaapput. Taakku naammassippata taava tulliukkumaarput kickboxing. Ja. Taakkummi taava qanoq ingerlassappat. Aap. Ja. Iseriartornissaannut tassa utaqqiinnalerpagut tilluuttussat tullii. Ja, aamma kissasseqqaartaramik taavalu illersuutissatik atipallattarlugit. Aamma ilaanni tuaviorluni atiuminaattarnermik taavalu tuaviorluni suna tamarmi ajornakusuulaartaramik. Kisianni isiginnaartut utaqqilluarpasipput. Aap. Isiginnaartorpassuupput suli paasinngilarput unnuk manna akiliillutik isertut qassit missaanniissimanersut. Ippassaq oqaatigineqarpoq bilitsisisimasut 400 sinneqqagaat, kisianni naluara qanoq massakkut amerlatiginersut. Aap. Bilitsisisut. Ja. Uku tilluuttussat kingulliit. Tassa unnuk manna siusinnerulaartukkut aaqqissuisut isertut naatsorsorneqarnerat takugamikku 600 missaanniittut isersimapput, kisianni tamatuma kingorna suli isaasoqaannaavikkami. Taava aaqqissuisuninngaanniit maannakkut alakkartilaarpaat, Kakkaak. Akiliillutik maanna 700 eqqaaniilereersimassapput. Aa, kakkaak. 600-nngornerisa kingorna suli nupparujussuit isaanikuugamik. Tassa Avanersuarmiut tamakkerlugit tassa Inussivimmi maani isersimapput. Qaanaami najugaqaramik 600-ungajaat inuit. Aap. Tassa kiguliakkut eqqoriaannarsinnaavaa Qaanaarmiuusimassaatit. Aap, Qaanaaminngaanneerpunga. Aap. Der, hvor ambulancen kører ind, hvis der nu sker det værste. Venligst flyt bilerne ud foran dørene, ud foran Inussivik. Inussivik saavaniittut biilit illikarneqarsinnaappat qujanassaagaluarpoq. Ambulancit takkutissagaluarput aqqutissaqannginnamik. Ja, tassa uku. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nalunaaruteqartoqalaarpoq. Inuppassuaqalermat aammalu isiginnaariarpassuit biilerlutik. Biilit pisariaqalissagaluarpat ambulancinik aggersaanissaq pisariaqalissagaluarpat ambulancit isaarissat peqqannguanut tunissinnaaniassammata. Taamaattumik una aatsaannaq biiliutillit qinnuineqartut. Illualaaqqullugu isaariap tungaani. Aamma uani nalunartarnermik tilluunnermi qanoq ingerlassanersut, ulorianartumik imaluunniit ingerlalluarnermik. Suu. Ulorianartumik ingerlagaangamik allatut ajornartumik nakorsartittariaqartaramik. Taavalu ilai napparsimaviliattariaqartarlutik. Aap. Kisianni aamma taakku naammassippata unammissussat tukersinertalimmik unammisussaapput kickboxing tassa. Ja. Tilluullutillu imminnullu tukeriaqattaallutik unammisussaapput. Aamma taanna qanorluunniit pisoqarfiusinnaavoq. Suu. Taamaattumik upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu taamatut sillimasoqarpoq. Aap, pissanganarnerussapput immaqa aamma. Suu. Taakku. Kisianni aaqqissuisoq oqarnerat malillugu taekwondomi unammisarnermut eqqaanartorujussuuvoq kickboxingimi unamminissaat. Ja. Tassa taamaasilluni tassami mianersukannersumik. Aamma oqaatiginikuuaa siullerpaarpaamik tilluuffiup qulaani taamak unammisoqassasoq taekwondomi tilluutiutigalutik unamminissartik. Aajuku, unammisussat tilluunnermi kingulliit isilerput. Unnuk manna tilluunneq kingulliugallartoq. Kingulliugallartoq ila maani Inussivimmi tilluunneq kingulleq. Unnuk nalunaarunanngilaq. Takkutilivissapput, når de er klar, mine damer og herrer. Ja. Tassa piareermata. Nipaatissimalaassaaq, vi skal lige være lidt stille, så råber vi alt, hvad vi kan, når de kommer ind. Silence, everybody. Tassa isernissaat utaqqiinnalerparput. Yes. Jeg tror, bokserne er klar. Er I klar? Sådan. Mine damer og herrer, kan vi få noget musik? Unamminermi aqutsisuusussaq Jørgen Poulsen siulliulluni tilluuffissamut pereerpoq. Aajunalu aappaluttoq natoq tilluutilik Filipe Andersen. Ja. In the red corner, Filipe Andersen. Ja, Filipe. Tassa tilluunnermi sungiusaasuullattaartarpoq. Sungiusaasut uku pisinnaanngikkaangata aamma sungiusaallaqqittorujussuuvoq. Aamma taakku toqqarsimarpasippaat niaqqummut illersuuteqaratik tilluutissallutik. Ja. Uani oqaatigilaassavara Filipe, niua saamerleq siuaqqasarpoq. Nalinginnaasumik uku uagut talerperleq niorput siuaqqasarami. Aap. Tassa saamimmut, talerpimmut sammiveqartarpoq. Uagut nalinginnaasumik saamimmut sammiveqartaratta. Una Filipe tillooqatigalugu eqqoruminaatsorujussuusarpoq. Illuanut sammisarami. Aajuna unammisassaa. Malik Thomassen. 21 år gammel, ja. 21 ukiulik, Malik Thomassen. Ja. Pissangarpasaqaaq. Unammineq una, den her kamp vil vare 3 gange 3 minutter. Uanilu unamminermi, og i den her kamp, dommeriussaq vil dommeren være Jørgen Poulsen. Round one, ladies. Ja, takusinnaassavarsi. Minutsit pingasut pingasoriarlugit unammineq sivisussuseqassaaq. Med en lille hilsen fra nummerpigerne. Round number one. Aamma takusinnaassavarsi Malik anginerulaarpoq Filipiminngaanniit. Pissanganarpoq qanoq taakku ingerlassanersut. Aamma taakku sungiusaqatigiilluartarput, kammagiilluartarlutillu. Unnuk manna Sigtunnaq kingulleq afdelingens sidste boksekamp. Blå boksehandsker, Malik Thomassen, 21 år gammel, mod Filippe Andersen, 23 år gammel, i det røde hjørne. Begynder. Sigtunnaq aallartippoq. Aana. Tungujortunik atorpoq Malik Thomassen. Aappaluttunik atorluni Filippe Andersen. Ja. Filippe aamma eqqoruminaatsorujussuusarpoq. Aalisorinnarmik. Takuuk. Takusinnaavarput taanna. Aap. Assut aalassarippasippoq kisianni eqqullattaavaa. Aap. Siullermik takusatsinni soorlu sakkortunerumaartoq uku. Aap, tamarmik pissanganarput qanoq ingerlassanersut. Ai. Aana, arit. Periartinniaqattaarpasippaa. Aap. Tallini ammoortilaarlugit. Appalaariarlugit. Suu. Isigillualaariarlugu unammisuni. Takusinnaavasi niui. Suu. Aap. Illuanni toqqappaa. Tassa talerpiaq siullinngorluni. Ja. Taamaammat eqqoruminaalaartorujussuusarpoq. Maliup saamini siullinngorlugu ikorfavoq. Talerpini siullinngortiallalaarallarpaa. Immaqa unammisaminik naleqqussalaarpoq. Suu. Aarit. Ja. Ai. Filippe aamma eqqissiivilluni tilluuttarami. Imaassinnaavoq nukissaminik aamma sipaaqqaartoq. Ai. Eqqorlualaavippaa. Taava. Taamaasilluni kisitsisoqartussanngorpoq. Ja. Takusinnaavarsi Qaqortumut kaanneqartut. Aap. Dommerip nalilersussavaa ingerlaqqissanersoq, aap. Naamik. Naamik nalaasigut tilluutinik qummoorteqattaalaarpai. Ja. Nalunaarlugu ingerlaqqilluni. Aap. Aamma Filippe tillussigaangami sakkortulaartarami taamaammat. Immaqa naavatigut eqqorlualaappaa. Suu. Aamma tilluunneq niaquinnakkuunnginnami aamma naakkut tilluaasaqarsinnaagami. Taamaammat timip nukii assigiinngitsorsuusarnikunik quliinnanngorput. Ja. Unikkallarnissamut. Ja. Ai. Tassalu minutsit pingasut siulliit naammassipput. Malik Thomassen unikkallalaarnikuuvoq minutsit pingasut taakku iluanni. Aajuna. Aana. Naavatigut najungasuisigut eqqoramiuk. Taamaasilluni anersaartunngarlarnissaanut pisariaqartitsilerluni. Ja. Aamma tassuuna eqqortilluni anersaarnissaq ajornarnerulaartarami. Aap. Taanna aamma pointinnassutigiilluarsinnaavaa Filippip. Aap. Omgangit aappaat. Ja. Aallartippoq. Pissanganaallu. Ui. Aalassarissutsinni assorsuaq atorluaqattaarpaa Philip. Suu. Takuuk. Naa. Qasuallisarluarsimanngikkaannilu taamarsuaq aalassarissinnaanani. Suu. Ai. Portillualaarpoq. Aap. Aamma tatineq ammoortoqattaaramigit. Minutsi siulleq ingerlareerpoq. Omgangip taappaanni. Ai. Omgangip taappaanni soorlu maannamut nalingipajaartorujussuusut. Suu. Una omgangimi siullermi kisitsiffiinik unillatsiarneq soorunami nalilersuinermi ilaatinneqartussaavoq. Suu. Alutornarpoq, timersuut takukulanngisarput una manna unammissutigineqartoq. Aa. Taamaammat inuppassuit takkunnikuupput isiginnaariartut. Suu. Aamma erniinnannguaq tusaarumaarparput, isertut qassiusimanersut aaqqissuisuniit suleqataasut ilaat paasinialaarnikuuvoq. Aap. Erniinnannguaq nalunaarutigisinnaalissagunarsuarput, akiliillutik isertut unnuk manna qassit missaanniinnersut. Ja. Aamma taakku saniatigut qaaqqusat aningaasaleeqataasut allallu isissutissanik tuniorarneqarnikuupput. Aap. Tassa inuit illersuilluarput. Aap. Philip taaneqallattaarpoq. Sekundit quliinnanngorput. Kinamita sekundit quliinnaq tillueqattaassava. Asulaarpasipput. Tassalu. Omgangip taappaat naammassivoq. Ja. Yes, tredje runde, round three. Erniinnannguaq aallartissaaq. Minutsi missiliorlugu oqaloqatigeereerpata. Omgangip pingajuat aallartissalluni. Tungujortunik tilluutilik Malik Thomassen. Aajuna oqaluunneqarpoq omgangimi siullermi. Najugasumiut tillutsinnamik kingorna anersaartulaarnissaanut pisariaqartitsinikuuvoq. Maliu soorlu tilluunnini ajorpasinngikkaa. Aap. Aajuku qungujuttuinnaapput. Aap. Omgang kingulleq aallartippoq. Ja. Unammisut tassaapput Philip Andersen aappaluttunik tilluutilik. Taavalu tungujortunik Malik Thomassen. Philippip timini. Ai, kigutin. Kamillartooruna. Sekundilersuut taamaasilluni unitsikkallarneqartussaassaaq. Ja. Kamillartooruna. Aap. Atat. Tassa aamma taanna pointinik annaasaqaatigissutigisinnaavaa. Aap. Unammineq aallartimmat Philippip timiminik aalatitsinera ingerlarsornerugaluarami unikaallattorujuuvoq massakkut omgang pingajuanni. Aap. Immaqa tamatta nalunngilarput qasunngikkaangatta timerput aalanerulluarsinnaasartoq. Taava qasuleraangatta arriillinerusarluni. Taava massakkut Philip. Oqajaaleqqooqinerpugut tima aallassappat aajuna. Aap. Ja. Eqqullattaavaa. Arit aamma qanorpiaq tuakiinnani. Nalilisoqarumaarnersoq pissanganarseqqavoq. Maliup aamma angissutsini atorluarsinnaagamiuk. Anginerulaartut tillooqatigalugit kinguarsimaarnalaartarami. Aap. Aap. Illersuisut immaqa minutsit kingulleq. Illiaarutilerput. Aap. Nippakkiartuaaq unnuk. Aap. Unnuk aallartimmat isiginnaartut nillianissamut tunuarsimaakannilaaraluaramik. Aap. Aamma anginerulaat pissanganarnerusaramik taamaammat. Suu. Inuit nippalluarput massakkut. Taavalu minutsi una kingulleq atorluaqqunarnermik. Piffissami nakkutilliisut natermik patittaanissaannut. Tassa sekundit 10 kingulliit aallartipput. Ja. Sungiusaasui aajuku pissangalluarput. Kiamili sekundit kingulliit atorlugit tillussilluarnerussaaq. Ikinngutigiittut imminnut eqallutik qujaffigeqatigiipput. Ja. Tassalu unamminermi naliliisut. Naliliinissaat kisimi kiserngorpoq. Ja. Tassa tilluunnerit naammassipput. Usornaqaat tilluuttut. Unammeqqammertullu tassaapput, og den, der lige har bokset, er Malik Thomassen på 21 år i det blå hjørne. Og så har vi Philip Andersen på 23 år i det røde hjørne. Og vinderen er, ajugaasorlu tassaavoq Philip Andersen! Ja. Aalassorisuuninni aamma taanna atorluaramiuk. Unammisaat aamma tamanna akuerpasippaa ajugaasuunera. Aap. Akueralugu. Ja. Qutsavigisariaqarpugut aamma sungiusaasui. Vi skal selvfølgelig også lige takke deres trænere, Aputsiaq Davidsen aamma Mahmoud Minai. Så, tassa 39 Sisimiut, Finni. Pilluaqquarput aamma Finni. Kuutam nersornaasinnaaqammertoq. Tamannali unnuk manna eqqartorneqartariaqanngilaq. Unnuk manna tilluuttut naammasseriarmata sivisunngitsumik uninngalaariarluta kickboxingimut ingerlaqqissaagut. Nalunaaqutaq aqqaneq-qeqqarpoq, isumaqarporlu makitseqqilaartariaqartugut. Før vi holder en lille, bitte lille pause, så vil jeg gerne lige trække en lod igen. Vi trækker selvfølgelig lod om fem øl fra Tuborg. Jeg skal lige finde min mobil, den er her. Mobilinniikkami taanna app torrattorissoq, app soorunami. Makitsilerpugut. Vinderen af fem øl, immiaaqqani tallimanik eqquisoq, tassaavoq nummer 322. 322. 377. Nej, 22, bitte. Godt. Hvem vil have fem øl? Ajunngilaq, makitseqqilaassaanga aamma. Og så hedder det fitnesskort. Woo! Nuuk, undskyld, Fitness GL-imut. Kinamita fitnesskortimik unnuk manna Fight Night-ertoqarnerani eqquissava? Fitnesskortimik eqquisorlu. Vinderen af fitnesskort er nummer 371. Jeg kom til at trykke igen, men det var 371. 371. Maaniinnarluni. Ja, ja. Godt. Vi holder lige 5-10 minutters pause, før vi bevæger os ind i kickboxing. Minutsit qulit missaat unikkallalaassagut kickboxingimut ingerlaqqinnginnitsinni. Tullinnguullutillu unammisussaapput. Arnat, næste kamp er en kvindekamp. Woo! Ja, vi står her sammen med vinderen af den sidste boksekamp her til aften, Philip Andersen. Philip, hvad var din fornemmelse af kampen her til aften? Det var en meget, meget hård kamp. Malik, han er en rigtig dygtig bokser. Og jeg siger tusind tak for, at han har lyst til at bokse imod mig. Men jeg synes, det gik rimelig godt. Han har en større rækkevidde i forhold til dig. Hvordan var det at bokse mod ham? Igen, det var meget hårdt. Han er meget høj. Så jeg er nødt til at prøve at komme ind på en eller anden måde, hvilket jeg har trænet rigtig hårdt på at gøre. Så det kan jeg bruge det. Hvad var din taktik til at vinde over ham i aften? Gøre mit bedste. Hvordan var det at bokse 3 gange 3 minutter? Vi har jo trænet meget lang tid på at kunne gøre det, så det er selvfølgelig meget anderledes, når der er så mange mennesker. Så det var rigtig fedt. Det er jo længe siden, at der sidst har været boksekampe her i Nuuk. Hvordan er det at være i bokseringen igen? Det er kun min anden kamp. Min første kamp, der var i 2019. Jeg har vejet 114 kilo, og jeg har tabt 30 kilo af dem. Så jeg er meget glad for at kunne gøre det. Og hvordan er det at bokse foran publikum her i aften? Vidunderligt. Det er rigtig fedt. Jeg elsker, at folk de råber på og støtter en. Og tillykke med sejren. Tusind tak. Pilluaqquarput, Philip Andersen. Taske qimataq. Der er nogen, der har efterladt sin taske. Og vi har undersøgt, bare rolig. Der er ikke en bombe i tasken. Men der er et ID-kort, der hedder Kirsten Heilmann. Kirsten Heilmann, taskit aasinnaavat baarimut. Du kan finde din taske i baren. Bare spørg personalet. Tassuugunnguaq. Om ikke så længe, så skal vi have boksekampenes bedste teknikere og bedste fightere. Tassuugunnguaq unnuk manna teknikiissaarnerpaaq aammalu unnuk manna akiulluarnerpaaq ilisaritinneqassapput. Kikkummi taava ukua? Om få minutter, tassuugunnguaq. Ja. Tassa tilluunnermi unnuk manna peqataasut ataatsimut nalilersinnarlugit aamma akissarsisoqalaartussaavoq erniinnannguaq. Tassa takutitsilluarnerpaat toqqarneqareerpata tilluunnermi taava tamatuma kingorna kickboxing aallartissaaq. Ja, taava takutitsilluarnerpaaq taavalu akersuulluarnerpaaq pinnatassaqarpoq. Pokalinik marlunnik nassarnikuuvugut, taava taakku pinnatassaasapput. Tassa tilluunnermi naammassisoqaraangat taamatut tunisisaramik pinnatassanik pokaleq imaluunniit gavekorteq. Taava kisianni ullumikkut pokalimik tunniussissapput takutitsilluartumut taavalu akersuulluartumut. Taava tassa aaqqissuussininngaanniit nalunaarutigineqarpoq unamminissat sioqqullugit appi atorlugu akiliisut 600 sinneqaramik, taava unnuup ingerlanerani aamma isaasoqarnikuulluni. Massakkut Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi isersimasut 800 sinneqassasut. Kakkaak. Ilimagineqarpoq aamma immaqa ugguuna assimi takusatsitut takujuminaalaarsinnaavoq inuit qanoq amerlatiginerat, qulliit qaminngaangamik isiginnaartunoortut, qulliit ikumassuk taamaallaat uunga tilluuffimmut, tilluuffik kisiat qaammarlugu. Ja. Qaammakkusersuisoqarami. Kisianni tassa inuppassuupput. Aamma nuannisarpaseqaat. Kattornalu nipilersortussaq aamma nipilersussaaq. Aap. Taava aamma nalilersuisoqarpoq kikkut takutitsilluarnerpaasimanersut tilluunnermi. Tilluunnermi takutitsilluarnerpaat akissarsitinneqareerpata. Taava timersuut takornagassarput aallartissaaq kickboxing. Ja. Pissanganaq. Aajuku sungiusaasut oqaloqatigiilluarput. Aap, aamma pokalinik marlunnik tunniussissapput. Ja. Kina tunineqassanersoq. Tassa maannakkut maani Inussivimmi saqqummiisutut nalunaaruteqartartuusumut Angela Sandgreenimut apuuteqqammerpaat, erniinnannguaq taava uunga tilluuffiusumut qaqisinnarlutik højttalerikkut nalunaarutigiumaarpaat tilluunnerit sisamaasut unnuk manna. Taakku ajugaasui. Ja. Imaluunniit ajugaaffigineqartut takussavarput kikkorpiaat akissarsitinneqarumaarnersut. Ja, taakku tassa pissanganarput. Aamma tassa unnuk manna tilluunnerit takusagut tassaapput Sorlannguaq Møller Abrahamsenip aamma Inuk Poulsenip tilluunnerat. Tassani Sorlannguaq Møller Abrahamsen ajugaasuuvoq. Taavalu tilluunnerup aappaani unammisut inuusuttuaqqat tassaapput Matti Skovmose aamma Vittu Olsen. Tassani Vittu Olsen ajugaasuuvoq. Taakku naammassimmata inersimasut tilluupput. Tassani unammillutik siulliullutik Ivik Platou aamma Inuujuk Petersen. Inuujuk tassani ajugaasuuvoq inuuissiornermini taamaasilluni imminut tunillualaavissorluni. Taavalu kingulliullutik tilluuttut tassaapput Philippe Andersen aamma Malik Thomassen. Tassanilu Philippe Andersen ajugaavoq. Philippep tilluunneq sakkortuneqarpaa. Ja. Kisianni aamma unammisannersualaarlugu. Tassa. Tassalu maannakkut tilluulluarnerpaanik toqqaaneq aallartilivippoq. Ja. Oqaluttuusoq Angelina Sandgreen tusarnaaginnassavarput. Kinami taava oqaatigineqassava? Aajuna Mahmoud pokalit marluk tigummivai. Immaqa aajuku toqqarneqarnikut. Tassa qaqeqqapput Malik Thomassen taavalu Sorlannguaq. Aap. Sorlannguaq Møller Abrahamsen. Ja, tak. Nipilersortugut aamma nipilersuniinna-, Unnuk manna. Niinnartaramik. Maani Inussivimmi tilluuttoqarnerani tilluuttut ukua arfineq-pingasut akornanni teknikkigissaarnerpaaq aammalu unnuk manna akiulluarnerpaaq toqqarneqareerpoq ilisaritissagullu kikkuunersut. Blandt de otte boksere, vi har haft at gøre med her i aften, har vi fundet aftenens bedste teknikere samt aftenens bedste fightere. Takusinnaavarput maaniipput tilluuffimmi, og de er i ringen. Aftenens bedste tekniker er Sorlannguaq Møller! Sorlannguaq Møller Abrahamsen, teknikkiginnerpaatut, unnuk manna tilluuttoqaqattaarnerani. Sorlannguaq pilluaqquarput unnuk mannalu. Akiulluarnerpaaq og aftenens bedste fighter, unnuk manna akiulluarnerpaaq, aajuna aamma tilluuffiup iluaniippoq, han er inde i ringen. Malik Thomassen! Ja, tassa taakku Portugalimiipput. Unnuk manna tilluuttoqarnerani i aftenens boksekampe siger vi også tak til dommerne Jørgen Brodersen, Jørgen Poulsen samt Eva Olsen. Unnuk manna ingerlaqqinnginnitsinni eqqaaqqalaartarput aningaasaliisut tassa sponsorit. Aftenens sponsorer er Nynne, Tuborg, Vinslottet Grønland, Plateau, Tasty, Fitness GL, Bort Lamar, Nuuk Offset, Naalakkersuisut, Munk, Red Leaf Events, Greenland Taekwondo Federation, Inuit Quality Clothes of Greenland, Nuuk Water Taxi, aammalu Café Damu. Yes. Taamaasillugu tassa tilluunnerit naammassipput. Så er der snart kvindekamp. Teknikkiginnerpaatut. Er I klar til lidt underholdning? Inuusuttuarannguaq, 14-iinnarnik ukiulik, Sorlannguaq Møller Abrahamsen. Aqqarnut tungaanut pausilaarpugut. De er i gang med at varme op, kickboxerne. Så frem til klokken 23. Aqqarngup tungaanut. Jeg har inderst inde lyst til at sige fri bar, men det kan jeg ikke. Maani unammisoqarnerani. Aqqarngup tungaanut, perusuersaarusukkussi, peortaalaarusukkussi, arlaannik silaannarisalaarusukkусси. Unammersuarnerit ingerlaqqissapput, tassuunnguaq. Issiavigisanni utaqqiisaa pulaartorilaassavara unnuk manna tilluuttuni unammisoqarnerani nalilersueqataasoq Eva Olsen. Eva tusaasaa nippatsilaariarlugu. 530. Eva. Nummer 530. Arlaat pigissaarniuk. Nuuk. Aappaatilaarlugit. Maani Nuummiittumi. Fitness. Eva tassa unnuk manna tilluunnerit sisamat takuvugut, inuusuttuarannguit siulliuteriarutsigit, taakkua takutitaat ataatsimut isigalugit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassami tilluulluarput, aamma piumassuseqarlutik unammipput. Qujanartumik tassami sammilluarpaa unammineq. Taava ataqqillutik piumassuseqarlutik nuannersorujussuit takillugit taama unammilluartigisimasut. Tassa ilaatigut ukua inuusuttuaqqat timimikkut ineriartornerisa nalaani ukioqataasiinnarluunniit ukiumikkut nikingagaangamik timimikkut assigiinngissutaat malunnartarmat, ukua ukiumikkut assigiinngissutaat unnuk manna qanoq malunnartigiva? Malunnartorujussuuvoq, ingammik 12-iminngaanniit ukioqarluni 15 tungaanut timi allaanerujussuusarput ukiut taakku ingerlanerani. Aamma malunnarpoq kampit taanna takugatsigit. Kisianni tamarmik tassami piumassuseqarluarlutik tillulluarput. Aap, taava taakku naammasseriarmata inersimasut taava taakku tilluupput. Corona pissutigalugu unammisitsinerit tassa aaqqissuussarpassuillu uninnganikooreersut tilluuttoqaqqammerani ukua inersimasut takutitaa illit qanoq nalilerpiuk? Tassami qujanartumik iluatsippugut taamatut suleqatigisinnaallugu thaiboxertartut, taekwondoertartut. Pisariaqarami trænertut unammillutik, saqqummerlutik. Taava neriuppugut.